Nna Ɛelǧiya, aql-aɣ nusa-d ass-agi, d ass n tmeṭṭut, d ass n tmeɣra n tmeṭṭut. Ass-agi, imi d-nusa ar ɣur-m a Nna Ɛelǧiya, nwala-d aṭas n isufar akk tesɛiḍ dagi, niki, ama d ayen akk txeddem tmurt-nneɣ, taqbaylit, ayen tettẓu, ayen akk txeddem fell-i, ama ɣef zzit uzemmur, ama ɣef zzit-agi nniḍen i txedmeḍ kemmini, attan nettwali d ayen yelhan. Tura nebɣa ad ɣ-d-tefkeḍ d acu i tessexdameḍ akk di leḥwayeǧ-agi i txeddmeḍ kemmini. Leḥwayeǧ-agi tamezwarut ad ttwisemmaɣ ar tmaziɣt, ɣur-i 20 sna seg wasmi d-wwiɣ lḥaǧa. Ad s-iniɣ ay arrac, jemɛem asefru, ḥefḍet, arut. Ad d-inin akken i ttḥewwisen kan aṣurdi. Nekkni axaṭer ṣṣḥab lmuhiba, ẓer acu. Mačči d aṣurdi kan. Jemɛeɣ asefru, jemɛeɣ. Après, tteffɣeɣ timucuha, tteffɣeɣ imɣaren, tteffɣeɣ tamusni, tteffɣeɣ dwawi, ama d lḥcawec, ama amek i ttmaṣin baba, tteffɣeɣ lɛibad. Setti tella tettqabal tilawin, ṣafi, hedreɣ-as amek i d-tettawi zik. Ttmaṣa, bon, ttmaṣa, yesɛa 10 snin, ttqadar taqendyar, tẓeṭṭa taqendyar n teqbaylit, tibniyin, keččmeɣ ɣer uẓeṭṭa, tmeṭṭut ɛemmi, weḥd-i, weḥd-i. Ttmaṣa, c'est le tapis berbère. Ttmaṣa asmi sɛiɣ leɛmer-iw dagi. Ḥḍeɣ-d kan, axaṭer ussan-nni deg lḥala n Fransa, bɣiɣ ad ḥefḍeɣ, ad zzenzeɣ, ad ɛawneɣ arraw-iw. Dɣa ttḥewwiseɣ wi yesḥefḍen. Asmi yesḥefḍen, sḥefḍen kan yiwet n laya. Mbeɛd ad ẓẓɛeɣ deg yiḍ, ad iɛeddi les images-nni, ad ḥefḍeɣ. Azekka-yin daɣen, win ɛatin ad xedmeɣ ad ṭṭseɣ. Ad ruḥeɣ nekk ad heggiɣ tawerqet. Ad s-iniɣ a Rebbi leɛnaya-k, sken-iyi-d, ḥyi lbisr. Bac ad s-heggiɣ aceṭṭiḍ-nni. Xaṭer ma d-ufiɣ acu ad s-rnuɣ, ad yeqqim. Dɣa i d-iɛeddi les images-nni, ad d-kkreɣ ad t-markiɣ, ad yeslen. Ad s-xedmeɣ lumayer après di tlemmast. Après di tlemmast, tabaɛ lbissa-nni, wwiɣ diplôme-iw ata. L'artisanat, l'artisanat, tajdidt, wwiɣ diplôme-iw. Dagi yellan, xilla, xilla yellan, sɛiɣ 14 iberdan. Yiwwas ad ɣ-ten-id-tessenɛteḍ akk yiwen yiwen. Aqal yiwen d lekdeb. Wala. Ǧǧiɣ meqqer xilla, ya. Ǧǧiɣ meqqer xilla. Xilla i ǧǧiɣ, sɛiɣ 14, xilla, xilla. Yerna tewwiḍ arraz. Wwiɣ arraz. Wwiɣ arraz. Xilla. Di syinna, wagi d amezwaru. Umbeɛd, ṭakiɣ afexxar. Afexxar-agi nettreqqim, mačči s lpantur. Ulac lpantur lweqt-nni. Ad nruḥ ad d-nawi tumlilt, ad d-nawi akal azeggaɣ, aqadem. Netteqdi-t uqbel, netteqdi-t uqbel ad yeqqel. Wagi ad tesweḍ deg-s, ad teččeḍ deg-s, yesɛa lmikrubat. Yerna d akal, nettarra afrur d akal naturel, akal naturel, kullec naturel, wagi d snat uqbel ad yeqqel. Tagi d snat, après uɣaleɣ ɣer tibḥirin. Wagi d akbal. Ẓẓuɣ ttjur, ttenqaceɣ, uɣaleɣ xeddmeɣ lemsemmen, ttemsalameɣ yat temsemnin i wass, yerna ad kkreɣ ad xedmeɣ aḥermas. Ma d lwerda, d lwerda, ttmudduɣ. Uɣaleɣ iɣli-yi-d, tagi dɣa d tasbalt-iw yakan. Tecbeḥ tagi, tḥemmel akk tamezwarut. Xaṭi, tagini, tagi tt-id-rniɣ. Ṛṛubu-yagini, abernus-agi, dagi d aṣalu berber, atan twaliḍ. Tagini, d isehri. Txeddem daɣen lkaliti n baba-s i ixeddmen lecɣal-agi. Ula amek ara s-akk lɛelmi-s am d-iniɣ yinu. Ini-as zedɣeɣ ula d nekkini yid-s. Zedɣeɣ am wigi. Wigi medḥaran. Di syinna, kecmeɣ après. Mli-d kan, bɣiɣ a Nna Ɛelǧiya, i yi-d-temleḍ lmasaj i txeddmeḍ. Mbeɛd imir, ttafeɣ tilawin, qqaren-asent ṭṭebbat ad tafem ar tilawin yettnekkifen ɣef dderya-nneɣ. Après, xeddmeɣ-d lḥemmam ilha. Mi ara yeḥmu yiwen ad t-tmaṣiḍ, yettraḥ-d lmesk-is, tuɣal iɣessan-is, ameɛna ma yaɣ yeslek d Ṛebbi. Neɣ ini-as qrib yesɛa la danger. Qerɛeɣ lbeɛḍ. Imi yekkes iḍudan-iw, iwacu ttafeɣ di ttafeɣ. Tzemreḍ ad ɣ-d-temleḍ. Llan lɛibad yettxedmen akka, ma tenziḍ ad tuɣalem akka. Après, ṭṭfeɣ akka imi lɛebd, tameṭṭut neɣ tameṭṭut taqcict, 15, 10 snin, ttafeɣ-d d uqcim yesnal makla. Sɛan deg ad tcib, ad tafeḍ dermej n dagi, d timecṭuḥt n sṭuman. Deg ad ten-ṭṭfeɣ, tenmaṣ, ad awḍeɣ ɣer deg ad afeɣ timiṭ. Timiṭ amek txeddem? Tekkat, ma tekkat, tettafra yiwen iman-is, iḍarren-is, ammas-is. Ad tt-nerr akka, sebɛa iberdan. Ad tt-nezger akka. Ma ad naweḍ ɣer dagi, d ayen yeɛnan tameṭṭut. Ma ur tehlik ara ad tt-naf, ma tehlik ad tt-naf, ma tehlik ad tt-nmaṣi, ad tt-nɛelleq snat yid-neɣ. ad tt-nɛelleq, mačči akken ad d-uɣal tɛebbuḍt, c'est normal. Ad nejbed deg-i, ad s-nerr talext-agi d lplaṭ-agi. Ad s-nefk ddwa nniḍen ad tečč. Ma d-nuɣal ar iḍarren n lɛibad akked wammas. Nekkini ad ftileɣ lɛebd-nni, mi yewweḍ ɣer uḍar-is akka i t-id-nniɣ. Mi yesɛa annect, ma tewweḍ ar dagi, c'est bon. Ad teffeɣ, ad temmaṣiḍ. Illa teḥma, ah. Ad temmaṣiḍ, ad temmaṣiḍ, ad temmaṣiḍ. Ad s-yerr s uḍar udem. Ad tt-id-sqimeɣ. Ad tt-ẓẓmeɣ. Ad tbedd, ad tkellem, ad texdem akka, la cuisine, texdem akka, ad tbedd. Lɛebd-nni, taṭṭaf, ad yaf iman-is. Xelli yeḥlan, xelli yesɛan dderya, ad d-nuɣal ar tit uẓebbun. Tagi nxeddem-as ddwawi, xeddmen temɣarin. Lmasaj, axaṭer tesɛa kullec, am qrenfel, am uẓeḍḍuf, am lkermus, am ticcert, am llim. Llim yessefsay idammen n les virus. Même les virus, yusa-d yiwet trumit, tesseḥla-asen qrib Docteur Maman. Tuɣal mačči d tinna, tella d taɣmit-nni seḥla. Tayeḍ d tinna, tuɣal kamel xedmet, tsekrid akka, kan kan txedmet texleɛ. Tima tusiɣlin, xedmen la boxe neɣ xedmen la boxe parce que ḥerqiɣ. Nna Ɛelǧiya, lukan kem-id-steqsiɣ, i yi-d-tiniḍ ur t-id-tewwiḍ akk annect-agi. Nniɣ-am-d nekk ttruḥuɣ ɣer imusnawen ttagmeɣ. Uqbel ad n-telɛeb, ad sen-iḥekku-yi-d acu tessneḍ. Axaṭer nekkini, nekkni netkaccaf acu d-iteddun. Ad immet yiwen, ad yawi kulci kid-is. Yiwen kan d baba. Yesɛa yiwen l'histoire, asmi d-iṣubb s udrar, yufa-d ciṭuḥ idrimen n Ṭurk, jeddi-s. Après, yexdem-as asanaryu, filmiɣ-t netta, tura tani yeɛya, zemreɣ ad d-ihḍer. Yenna kan siwa kan deg ucfel yesɛa 14 n warraw, siwa kan tḥerc. Mi mseḥḥa nekk d-iffɣen ɣer ur helkeɣ ara, ur ttuɣ ara. Ur ɣriɣ ara, ukli neɣra leqraya tabaɛit. Leqraya tabaɛit, ukli d rebɛa tezyan. Après, ma fi tecfa, ṣafi ḥeqleɣ ɣur-s. Tura anda teṭṭef lɛibad, ma yella setti tdawi, mačči ɣef iṣurdi, d tameṭṭut tamerkanti. Lḥaǧ Nari, Lḥaǧ Yaḥṣer, mačči ɣef iṣurdi i tdawi. D nekkini. Après, nekk i d-lbaraka. Teqqar-iyi-d setti, après uɣaleɣ ṭṭfeɣ aẓebbuj, yurub ɣer lqaɛa. Asmi d-iceyyeɛ yiwen ddwani si Lezzayer, tḥewwes di tẓebbuj deg tḥefḍeɣ. Nniɣ-as ddwani-agi yewwi-d ddwani-agi, ṣafi sik, yeẓra telha, yewwi-d 300 alef litra. Qqareɣ-asen a les jeunes, abaṣ kan mi kersin. Nniɣ-as yyaw ad txedmem ccɣel, yella uẓebbuj, yyaw, lukan yecc, wid yettɣimi kan acu ad taɣeḍ. Après, tḥewwaṣeḍ, aseggas wwiɣ-d kan 20, Allah ibarek, déjà, mi iɣaḍ i win iruḥen. Arkul, arkul, yettarig lesqar. Ad d-awiɣ timẓin, ad tt-neqseɣ, ad tt-sfureɣ, ad cuffent, ad tt-sseɣreɣ deg yiṭij, mi qqurent deg yiṭij, ad tt-ẓẓmeɣ, ad tt-ssifeɣ. Swa ad teččeḍ s waman, swa ad teččeḍ s iniɣman. Yelha i uẓrem ameqqran, i l'anémie, i unetwayi, i lǧen. Timẓin ya ḥesra. Wagi d ajilban, yettarig lesqra. Ha, mačči d wa. Wagi, yettarig ajilban kif kif, ma yettguḥ yiwen, ad tefhem taqerḥant, ticcert ikelɛu, ad s-nernu zzit uzemmur, ad d-yuɣal, xaṭer d lberd, ad ternuḍ uqbel ad d-iḥmu, xaṭer yettekras. Lberd-agi d asemmaḍ. Ad terreḍ ad d-iberber, tmecḥeḍ, mceḥ, mceḥ, akken iberg ad tesweḍ aman. Mačči deg tmurt d lɛecc, mi tegguma. Ad teṭṭseḍ, ad teččeḍ berdayen i wass, ad teṭṭseḍ deg ṣṣbeḥ. Tigi d iniɣman uzanjal. Iniɣman iberkanen. Nejmeɛ-iten lesnin ayagi, zzit uẓebbuj, ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ ad teččeḍ taɣenjayt. Sɛan les vitamines D. Ttnitwayen iẓerman. Sɛan les aliments. Nnan-aɣ-d, nnan-aɣ-d, i leɛḍam, nekk d lkunser ttqerriḥ. Tamam. Ẓriɣ ara ttqerriḥ. Agi di lɛulum, ẓriɣ ara ḥercen ad tafeḍ. Après, imir, ur nebɣi ara nebru i laya-agi, mačči ɣef iṣurdiyen. Nufa-s anda ara ɣ-ẓren medden, bac ad teqqim tmussni-agi, llan wid yewwin, llan ṭṭebbat imerkan, wagi d la tisane. Ad ruḥeɣ lawan n ṣṣmayem. Neqqar-as ixef n teẓgi. Xilla kan i yellan deg-s ila, amezzir, amlil si la limite, amezzir, leḥwayeǧ, icfawat, la mémoire, ifer n lizriz, irjan deg waman n tasa. Xilla i yellan deg-s, rnu-yas waḥed 10 leṣnaf, Akka mazal ad tettwalim tidak, ciṭuḥ ciṭuḥ. Neswa-d latay tameddit, axaṭer axaṭer isgan. Nettak-it i win yeɛyan, i win yettkonstipi. Tameddit akk nekni ad nserg. Mi neṭṭes, surtout i ccetwa. Neswa ara ddwa xlaṣ. Ad d-iniḍ a Nna Ɛelǧiya, ma nettwali annect-agi d isufar, nezmer ad ten-id-nini, ad ten-id-sfeḍ. Axi, anta d-yellan zedduɣ? Ufan-t-id. Zik la d-xedment temɣarin, yiwen ur tbaqi, ad ččen akk lǧiran. Ass terwiḥ d 20 leṣla. Ḥaca, ẓrant d acu i ifuḥen, d acu i yelhan. Yelha d liquide, yesɛa liquide. Yelha, tura d-qqaren ula d cancer, yelha la cancer, ad txedmeḍ la soupe. La soupe, d latay, ad terreḍ, ad tesleḍ aqacar. Ad terreḍ azegḍuf, ad terreḍ aqacar nniḍen. Mačči am ixedmen. Am ugejdur, mama. Après, teqqar-nni, la mutis. La mutis, skud sɛid iḥemmun idammen. Ad teqqar tura yelha kullec. Wagi yelha i ccfawat, wagi yelha i l'anémie, wagi yelha s ḥlib. Neɣ lɛebd la chance. Ad ixdem sebɛa tqumam. Neɣ lɛebd yesɛa ciṭuḥ kan, dɣa mačči ur d-neqqar ara neɣleb ṭṭebbat, ad ɣ-semḥen ṭṭebbat. Meɛna nenna-d ma yella yiwen iḥder ar ṭṭbib, nezmer ad t-nɛeggeḍ, mačči d ayen ad t-inɣen, axaṭer nekkni neẓra acu i d-nettawi, tella tuẓẓimt ur telha ara, luqlen, tella tuzzelt ur t-id-tuzzelt, yerna d wid i tt-yessexdamen. Yella wacu rebɛa n leḥwayeǧ, ma tewwiḍ-ten-id ad immet lɛebd. Akeckac, abexxuq, sɛiɣ abexxuq. Ad tesweḍ ayen ilaqen berda ayen i wass, mačči ad tbewwaqeḍ kan, axaṭer ayen yerẓagen, win yesɛan sskeṛ d ṣṣeḥ, ma d win yesɛan ara ɣas ṣubbeṭ-as ayen yerẓagen. Yezmer ad yeɣli. Ur danger ara, ur d-nettɛeddi ara nnig ṭṭebbat. Imi nekk yella wacu ttafeɣ, ur t-ttafeɣ ara ṭṭbib. Yella wacu ttafeɣ s iḍudan-iw, jamais ẓriɣ ṭṭbib. Imɣan d aḥbul n dagi, tilawin ur t-yeẓra ara. Yettaṭṭaf deg iḍudan-iw. Netta, ad terreẓ tmeṭṭut, yeffeɣ-as-d uḥbul deg uḍar-is, waḍ leɛqab-agi, takeɛbet, mačči d takeɛbet. Ur yuɣal ara la liquide-nni d-iffɣen. Iban maṣiɣ-tt neɛleq. Yufa vide-nni yuɣal-as. Snat-in seḥla. Neɛleq-itent, yuɣal-as ad d-awiɣ tajerrart-nni, bucri. Tura lḥaṣul, ini-as i ṭṭebbat i yi-isemḥen, ma bɣan.